Primeiru-Ministru husu komunidade no autoridade lokál atu kontribui ba estudu minerál husi empreza Taiwan. Iha sábadu ne'e, Autoridade Nasionál Minerais, ne'ebé tutela ba Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, fó lisensa prospesaun no peskiza ba empreza mineiru Taiwan husi Austrália, atu halo estudu ba mineiru iha área munisípiu Manufahi, Ainaro no Manatuto. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu komunidade iha Turiscai atu hamutuk ho autoridade lokál hodi kontribui ba dezenvolvimentu minerál riti no osan-mean iha área munisípiu Manufahi, Ainaro no Manatuto, ne'ebé tama mós iha área postu administrativu Turiscai nian. Husu ba Turiscai nia oan sira, katuas sira, hetan karik iha imi-nia to'os laran, ne'e la'ós ó-nian, ne'e ita-nia rai nian, Turiscai nian. Ne'ebé, hamutuk ho PAM, ho xefe suku sira, imi dehan, ami sai husi ne'e, ami halo fali to'os iha sorin. Rona? Hanesan ne'e duni maka, ita hotu mai ne'e, ohin ha'u hatama, Turiscai nia oan sira barak ne'ebá, tanba ne'e imi-nian. Maibé ne'e Estadu nian. Importante, tanba ne'e mak ha'u tama mai kedas ne'e. Importante tebes. Abitante Turiscai Marcos Barbosa hateten, komunidade prontu atu koopera, maibé governu tenke halo komunikasaun di'ak ho komunidade. Ba peskiza ne'ebé maka bele halo aprosimasaun ka ne'e iha postu administrativu Turiscai. I hanesan komunidade sente orgullu tanba nia benefísiu ne'e di'ak ba povu ida-ne'e no ba rai ida-ne'e. Prosesu ida ema bolu dehan katak liña de komunikasaun, eh? Karik akontese, ita primeiru tenke komunikasaun. Karik hanesan kintál baibain, oke, ita bele fasilita ba malu, maibé karik hatudu ba iha fatin natureza ruma, oinsá ita bele komunika oinsá para ita bele hadi'a. Tanba buat sira-ne'e efeitu ne'e naruk. Se buat ne'e natureza ne'ebé maka karik ne'e, nia perigu duni, entaun ita presiza komunika ho liña sira para oinsá bele hadi'a buat ne'e. Para depois ita bele halo implementasaun. Se lae ita la'o ba mós dala ruma keta fó karik hukuman ruma ba iha buat sira-ne'e. Administradór Postu Administrativu Turiscai hateten, autoridade Turiscai sei aprosima komunidade atu koopera ho empreza, nune'e peskiza ne'e bele la'o di'ak. Nu'udar administradór fó nafatin motivasaun ba ita-nia komunidade sira para bele karik iha peskiza sira to'o iha fatin, ou iha to'os ka iha uma ka, sira bele fó lisensa para bele, ba ita-nia kompañia sira bele halo peskiza ba iha fatin ou foti mós, por ezemplu, hanesan osan-mean balu ka, ou ho tan sira seluk ne'ebé maka iha rekursu ne'ebé maka iha postu ida-ne'e rasik. Tuir lisensiamentu ne'ebé Autoridade Minerais atribui, empreza sei halo estudu durante tinan haat iha área refere. Romualdo Neves, GMN.